kardom jerpo tum non pini ke jo non ke ala coronavirus ki juru apor apa sini tunda pini abang ke vaksin nga chipi dun jipu se non dak yo hospital a thengnu seng hong bom melidet kali si jo jerpo dum tadu Matthew anke sailang pha anke jo na motrong ala son si dulang hu la hai ta chipi je tum sai de lo nang li tum ta chipi pelang pulu tangke la purong arlu chong hong prong federa nang li tum ta online register not labang so ki ka register ye phana link bang gani lila description long pi po non bang gani liga biji chipum dun net lo yo nang li tum ta chipi pelang pulu tangge chipi dun hur non il tum ong dung englong asu atum ge ka chipi pe tum sige ong lang mate pan kep pen i pan po hisab an si chipi chot lang las bangsu ka chipi pe abang ke ong dung atum ke na semet pet arlo su tum pan la bangsu biji chipi lu tang ke la ba bangsu ang prim chipi lu tang ke usu awede jitang ho ba la bangsu biji chipi lu tang ke so det titi tang ho la son kachit than kachit ther pen na yok e tum penang ana tum ke la bangsu biji ka chipi hai he lang song prim ma chipi hai he ta dulo sita lai ke nang li tum kapang dak thap alam lo ke abinong et abang ke sorkar atum ke kumane apan pawir det nang pule la bangso ang prim bangso vaksin ka selam kali la sinang li tum ka phire na yi jat tawe hok tema jaha ka tum ke la bangso vaksin ka chipi pen asap su ok ring nu pi hoi pi hai la son tu ta hai sitamel la ke nang li ok along kam klem lo pule nang li li tum mathanong nang li tum ke ne ke corona vele ne phan ne ko son se biji ke chipi nang po ba ne ko son se vaccine ne chipi nang po pule kamatha tum ta du baki pu tum ta du sita vaccine ka chipi pulo tan ke abemar ke long le aprang se chipi nang po la ke don tum ili tum le la usumar phan polio a vaccine ki pi punon kupine kapre ka vaccine ki pi punon sta me abemar long de ta phile la bangso vaccine ge ki pi ga lo la bemar long le ko si la ha vaccine bang ke ki pi lo la si la son thak thak lo lan non ke ne la bangso corona la covid a vaccine bang ta me ili tum la long le aprang si ili tum la bangso vaccine bang e chipi nang po athema la bangso vaksin ili tum chipi lo tangke ili tum phan corona le monang bon thuai phit pusta me ka chedan I aja kong immune system bang I ka pang tang ye phan lo la bangke la sinang li tum kaduk aves ta me bang in thoya su tum mangke ka chipi kang tung si ki long le se aning ke oi mangke ili tum ing long so tum mangke ka chipi ka phire inukan ang chud de jile la chipi pe phrang inukan ang chud lang le nang pichud nang la tanang li tum phere nang ye gali la pen ke ili tum apran se ki yok nang yi ba ili tum la bangso ke sung pen se la bangso bemar pen se ka chengrai ji pulu tang ke la bangso vaccine ka chipi hello ake men nei lo la se nang li tum bap kadu we phanda chuning rilo nang li tum ta la bangso vaccine chipi dun ignon nang li tum ka phere nang ji ajata we sorkar tum ta ne Bharat adang angkang pi amuni ta pivir klung nang pu mathat te lapen ke asu pa weden nang tang ho papithil nang labang so vaccine gi pipen papithil nang tang ho puta claim ple athema labang so vaccine ke ili tum det le ke an khali labang ke
bang adapta la tum export ke pi la som lo pulutang ke international community pensi la bang ke net check po la bang sinang litum ka chini payment nang je bang ke la hello la sinang litum ka chipi pe tum dolang an setame nang litum chipi dam non online registration non neli la aber link pipo nang litum hendak pen check ra nang litum methang le register non la pen ke la slot schedule tan nang litum aning with two baje thom phim lom pen nang litum check lo tang ke a slot schedule tan nang litum long po an ke hendak pen nang litum appointment and pin non an ke nang litum puthor arni lo bulu tang nang litum lo so appointment che download ponra xerox ponra nang litum hospital nam lote nang litum lamang so vaccine si pilong ipit po pini video bangke ladak anle inton iglo nang pen isi bangke nang litum lamang so a video bangke nang lijer pi nang lijer po atum do an pen che share ik non share thei tha la pen litum lamang su ke lang nang litum aneng dok lo pelutang light speak tha la pen ke comment nang ping non la pen ke teknik ni pin pen banang litum aning ke me pen lamang so channel nang subscribe dun ik non neli phantame nang rap nang support dun non neli phantame ang song nang rung pon bom non pinia video la anle eng ton lo nang do me thak me kurwang thu